Saro si Tatay Nelson kan Santa Misericordia Santo Domingo Albay sa amay na nagpasiring sa San Andres Gymnasium sa Santo Domingo Albay. Nga ni aprobit saran ang libreng medical check-up na pigu-opresir sa Tarabangan Caravan kanako Bicol Party List kasubagong aga. Sabi niya, haloy niya ng pigmamate ang helang niya sa puso. Asin maawot niya daang maikonsulta asin maipabulong lamang ini, alagad huli sa pagtios, pigpasiparan niya sa nadaan na mamatean niya. Kaya kan maisihan niya ang serbisyong piglatag kan partido, daina da siya nagduwa-duwa pa. Dakulaw nung pong katabangan sa muya ang ako Bicol. Dahil kumpleto tapos ang sabi nila iba-blood team pa da sa aga, libre pa daw. Dahil po ito. Si Nanay Virgie may maintenance naman na bulong sa high blood. Kaya nga ni makatipid, tsatsagaan niya ng gadaan pagpila para makakuan ng libreng bulong. Wala na pasalamat at may libre na na check up para sa mo. At saka para sa ko talagang may maintenance na ako. Dakol din na rin ako namamatian eh. Apwera sa medical check-up, may pigu-opresir man na libreng gupit asin masahe sa caravan. Igwaman na pigpanaong binhi, nagkaigwaman in local recruitment asin iba pa. Sigun kay punong barangay Henry Boaloy, bentahin ng gad na igwang siring na serbisyo na pigu-opresir ang partido na dakula ng gad ang nagiging katabangan urog na sa mga tios na namamanwaan. Sarap po ini po, sa dakulaon po ini natabang kan ako Bicol. Ikaw pa sarap pong tirabang sa buwan ako Bicol. Dahil kumakumpo kung ito, basta ito po, nagtabang na sa buwan ako Bicol po. Labi man na pigpapasalamat ni Santo Domingo Mayor June Aguas an espuersos kan partido na mapagserbihan ang sa iyang konstituentes. Sabi niya, mating-mati niya permi ang pagpadaba kan partido, na yaon permi ano man agyat ang mag-abot sa indang banwaan. Ako Bicol naman kasi bako mabisita din sa tuya eh. Ang ako Bicol taga Santo Domingo. Actually, in fact, ang Santo Domingo is the home of ako Bicol kasi daw na son dadigdi po and ever since naman talaga po we are closely monitoring, coordinating with them na sa gabos pong tabang nila. Relentless po ang tabang kang ako Bicol, no? Di po ini nagtupundo. Pon sa pon po from June 12 until now dire-diretso po ang tabang kang ako Bicol. Abuton sa 5,000 na Domingueño na benepisyaran kan aktibidad. Presente sa aktibidad ang nagkaperang konsehal kan banwaan. Yaon man ang executive director kanako Bicol Party List na si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. asin Congressman Attorney Jill Bongalon. Asigurasyon kan partido, apwera sa Santo Domingo, malibot pasinda sa iba pang evacuation centers nga ni ipaabot ang siring na serbisyo. Dagos pa ang pag-alboroto kang bulkan. And we don't know kung hanggang no rin ining evacuation na maglalas. So for the meantime na yaon pa sa mga evacuation center ining mga affected families, we will conduct a series of Tarabangan Caravan. So ngunyan, yaon kita digdi sa Santo Domingo Albay so that we can also address ito pong mga other concerns or ibang mga pangipuan kang mga evacuees na may kinaaraman sa salud. And of course, to also address ito pong issue or concerns ng mga evacuees na almost 1 month na sindadigde. So aramta so stress, anxiety, and so iba sana bakuman igwa kimi nag-undergo na depression. So iniyan sa tuyang pigatawan ng kasimbagan sa paagi kang pagkonduser kay ni pong Tarabangan Caravan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.